muoz-doic oc. Ih hnoi yie ziux deix video yiem naaiv bun mbuo muoz-doic mangc haaix nziaauc aqv. Mv maaih haaix nyungc lorqc. Naaiv yie mbuo zoux mienh sieqv la'kaux, yie ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc aqv. Maaih dauh baeqv ong heuc baeqv ong Fin yiem huaav Janx-Taiv deic-bung gorngv mbuox heuc yie fun ziux deix ndau wuov zoux nyaanh, zoux nyaanh nyei ndau wuov hnangv haaix nor zoux, mangc gaax naaiv deic-bung hnangv nor zoux nor mbuox ziux deix bun baeqv ong mangc nor. M'daaih mv gaengh maaih ziangh hoc ziux bun baeqv ong mangc. Ih hnoi naaiv yie zoux nyaanh naaiv yie ziux deix daaih bun muoz-doic mangc aqv. Baeqv ong maaih ziangh hoc baeqv ong bieqc daaih mangc deix oc. Naaiv mienh sieqv la'kaux oc, mienh muoz aac. Mienh sieqv la'kaux camv nyei lorqc, camv deix nyei. Ndau wuov muoz-doic maaih deix gorngv se yie buatc mba'hnoi naaiv yie ziux daaih an jienv naaiv YouTube. Maaih deix muoz-doic ninh mbuo gorngv oix longc mienh sieqv la'kaux nor, wuov youc lorz mv buatc. Mv baac duqv hnangv nor deix haih lorz mv buatc yie mbuo nyei soux heuc. Oix hnangv nor deix oix longc nyaanh, oix longc la'kaux wuov, hnangv nor deix lorz daaih buatc yie mbuo nor. Gorngv taux mbuo muoz-doic bieqc naaiv mangc video, mbuo ndau wuov muoz-doic mbuo oix longc mienh sieqv la'kaux nor, nyungc yie gorngv nyei soux daaih an jienv naaiv, mbuo muoz-doic lorz batv da'kuangx jienv oc. Mbuo lorz batv da'kuangx jienv nyei soux, gorngv taux mbuo muoz-doic longc nor, mbuo heuc daaih soux naaiv yie maanc gorngv mbuox mbuo muoz-doic. Nyei soux mbuo muoz-doic kuangx jienv 0836. Kuangx liuz deix liuz mbuo muoz-doic aengx kuangx da'nyeic kang, 981. Liuz aengx kuangx nzengc mbuo naaic aengx maaih kang oc. Setv mueiz kang aeqv, 136. Mbuo muoz-doic mbuo kuangx jienv oc. Kuangx jienv njang hnoi muoz-doic qiemx duqv zuqc longc mienh sieqv la'kaux nor, mbuo muoz-doic heuc daaih bun yie, heuc daaih bun yie, yie maanc ndau wuov, yie maanc ndau wuov nyei bun mbuo muoz-doic oc. Nyutc dorn bye bye daaih, yie dauh dorn aengx oix daaih gorngv waac ninh zuqc nyorngv nyorngv. Dauh bye bye, yie dauh yie jang jiez sin dauh, dauh dorn jang jiez sin daaih ninh. Xin lỗi Cao Sang. Gorngv waac haeqv zuqc Cao Sang nyei ni. Gorngv waac haeqv zuqc dorn nyei, dorn jangx deix jauv. Yie zoux jienv gong ndo wuov nyei, mbuo muoz-doic oix naaic haaix nyungc nor mbuo mborqv nzaangc an jienv ga'ndiev aqv, mborqv nzaangc an jienv ga'ndiev yie mangc buatc nor yie daaih gorngv mbuox mbuo muoz-doic oc. Dorh gunv mbaah, mbaah. Dorh mingh jauv mbaah dorh jienv. Yie mbuo naaiv zoux deix ndo wuov maaih deix naaiv la'kaux hlo naaiv dongh ndau nyei Baav Saatv mv bung nyei mienh muoz. Dingx oix maaih ndo wuov faix mv hoc naaiv, faix mv torngx naaiv, faix mv yiepc naaiv wuov huaav Sa'baa mienh muoz bung. Mv siangx naaiv yie mbuo zoux duqv camv deix nyei njang hnoi yie mbuo dorh mingh Sa'baa mienh muoz bung maaih deix ninh mbuo heuc yie mbuo dorh mingh bun ninh mbuo nor, yie mbuo yaac mv nangc maaih ziangh hoc mingh wuov. Lauh lauh maaih mienh muoz hoqc camv nor ninh mbuo mbuox duqv taux yie mbuo cingx daaih dorh mingh hnangv. Naaiv muoz-doic yiem haaix dauh yiem Sa'baa bung wuov longc nor mbuox yie mbuo oc. Njang hnoi yie mbuo mingh yie mbuo zang zuqc wuov bun, lauh lauh mingh hnangv. Mv nangc maaih ziangh hoc mingh yiem go haic nyei. Baengh orn oc mbuo muoz-doic aac. Laengz zingh mbuo muoz-doic lomh nzoih bieqc daaih jauv jienv mangc oc. Yie mbuo ganh zoux gong haaix ndoqc nyei muoz-doic jauv jienv mangc deix yie mbuo cingx daaih ndongc wuov nyei maaih doic oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv aqc nyei oc, mienh muoz, aqc zoux nyei. Ndau wuov maaih deix mienh muoz maaih deix yaac hiuv, maaih deix yaac mv gaengh nangc hiuv fai se naaiv. Gorngv mbuox mienh muoz naaiv yie mbuo zoux ndaangc wuov yie mbuo zorqv nyaanh wuov daaih an wuov ndau nyaanh korqv doz daaih oc, doz kuaaiv benx kuaaiv nyaanh daaih yie mbuo cingx daaih zorqv daaih mborqv mbeix daaih naaiv, mborqv bieqc hnangv naaiv nyei daaih. Liuz wuov cingx daaih dorh mingh ndingh biangh naaiv, ndingh biangh, mienh muoz mangc ndingh biangh hnangv nor muonc nyei naaiv. Naaiv mv gaengh zouv ninh mv nzueic lorqc, ninh mv baeqc. Mv gaengh zouv ninh mv baeqc, ninh a'mangc ninh mv gaengh nzueic. Deix zouv baeqc daaih wuov mbuo zouv liuz, ninh nyei ga'naaiv sui wuom sui wuov mbuo zouv liuz ninh nyaanh baeqc ndongc haaix nyei nzueic, baeqc wuov ndongc haaix nzueic. Ih zanc naaiv hnangv nor guei duqv aqv. Guei hnangv nor ninh duqv benx yietc norm la'kaux aqv. Liuz wuov aengx zuqc daav la'kaux jouh daaih, cingx daaih zorqv horn dauh naaiv hortc jienv naaiv la'kaux gorqv, hortc jienv la'kaux jouh. Liuz mbuo cingx daaih mingh zouv baeqc daaih wuov siangx wuov yaac dingx duqv benx aqv. Hnangv nor, ih zanc naaiv se zoux wuov nyei camv kang nyei lorqc. Hnangv nor naaiv, zoux ih zanc nor naaiv se mbuo gorngv se jang guei duqv hnangv, mv gaengh hortc. Zanc norm naaiv, norm nyungc biangh naaiv heuc zoux Janx-Liuh Junh. Duqv mienh muoz nyei deic-bung dorngx hnangv nor heuc aqv. Naaiv yie mbuo naaiv yie mbuo zoux yie mbuo heuc Janx-Liuh Junh norm norm nyei biangh hnangv nor. Norm naaiv yie mbuo heuc jung, jung la'kau naaiv. Naaiv ndau wuov norm naaiv mbuo dingx gu'nguaaic jaang ndiev, nitv ga'ndiev, nitv haaix baah wuov aqv. Dingx gu'nguaaic, gu'nguaaic dauh wuov norm wuov. Gorngv nzengc nyei. Gorngv naaiv gorngv wuov nduov jienv ninh cingx hopv nzengc hnangv. Gorngv naaiv nor naaiv. Mborqv jienv jienv, mborqv jienv jienv. Gorngv naaiv nor laeh. Mbom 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 naaiv. Mv nyeic gauh gauh. Nzaaux faaux, dauh ndortv nzengc aqv. Dauh dorn naaiv, dorn naaiv dauh ndortv nzengc aqv. Dauh dorn daaih ndau jauh aqv, ndau wuov nyei muoz-doic. Daaih naaiv bye bye, bye bye jauh. Bye bye jauh mienh muoz. Bye bye naaiv, bye bye naaiv. Ih, naaiv dauh oc, bye bye. Ndoi, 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 ndoi yiem dauh aqv. Ga'dorn ninh mingh hnangv, gan jienv mbaah. Mv buatc naaiv. Ninh hitv naaiv nyaanh jaaix haic, mienh muoz aac. Nyaanh faaux jaax hnangv haic nyei. La'buo deic-bung zaangc faaux oc. La'buo yietv faaux daaih haaix ndau daaih dongh wuov faaux, faaux jaax hnangv haic nyei. Yie mbuo zuqc mangc, yie zuqc mangc duqv i ziex hnyangx naaiv nyaanh naaiv se kungx zingx maaih faaux hnangv, haiz maaih njiec. Njiec nor ninh se njiec duqv deix baav zoqc nyei hnangv, njiec camv baav liuz hnangv, ninh mv njiec camv. Liuz wuov aengx faaux aqv, zanc hnangv nor. Camv buoqc mienh muoz se oix longc nyaanh nyei lorqc, maaih deix yaac gorngv se jaaix haic wuov. Zuqv i ziex hnoi mangc gaax ninh njiec deix nor maanc longc nor. Daaih gunv zuov haiz gunv faaux hnangv. Gunv zuov gunv faaux hnangv, yaac zoux zoux deix yaac faaux hnangv oix daic nyei. Jang wuov maaih deix wuov buo ziux lengh hnangv, se jaaix haic, mv gaengh longc zuov ndau wuov nyei, zuov zanc deix nor. O, zuov taux ih zanc naaiv jaaix haic, biaa juqv ziux aqv. Biaa juqv ziux yietc lungz nyaanh aqv. Ninh sieqv mienh za'gengh yiem jauv-lingh biangh. Muoz-doic bieqc camv deix oc. Bieqc camv deix daaih mangc wuov yie dorh mingh, muoz-doic mingh mangc ninh sieqv mienh lingh biangh. Bieqc camv deix nor yie dorh mingh aqv. Zuov dangh camv deix. nyei mienh muoz aac, jangv zoux duqv yietc zorngh aqv, 10 norm. Norm naaiv jaa-ndiev la'kaux, jung, jaa-ndiev la'kaux. Yie dorh mbuo mienh muoz mingh wuov biauv mangc nyei mienh sieqv dorn lingh deix ndau wuov nyei la'kaux biangh oc. Yiem wuov biauv yie dorh mbuo muoz-doic mingh mangc oc. Yie bun muoz-doic mangc deix naaiv ninh sieqv ninh ndingh jangx. Bé Sơn nyei mbuox nyanc nyei. Bé Sơn nyanc nyei. Nhặt dua lor. Nhặt dua. Ăn bánh với kinh doanh mua. Nhân, nhân cái tờ đào này. Mấy nhân tự im con. Im njuov nhăn nè. Chắc là cháy rồi. Cháy rồi mới đắng. Bảo bạn gửi sứa lên đi. Sứa gửi bình đi xong. Mình chuyển thành quân trình. Bảo sáng mai gửi đi. Jienv nyanc nyei. Yie zanc nzunc nyei zuqc ga'yie nzioux dien. Naaiv, nzioux aiv dien. Wuov nor zanc meih bun guatc longc mv buatc ninh nyei nor zanc aac. O, yie nor corc sor siqv wuov. An nyei lorz mv buatc corc kaux wuov. Zipv bouv lo. Nor corc daaih mborqv dien mborqv la'ga'dorn. Ga'siang longc wuov nor niaa. Diev nor niaa. บาดจำไหม ไปตัวน้อยดีดิ Thế thôi, đi làm đi. Không thành, không thành. Tôi nó, tôi nó. Mueiz naaiv, duqv 10 dauh hnangv. Njiec ndorm maiv guaix, hnangv naaic mbuo mv maaiz ninh naaiv, mbuo duqv ninh bun mbuo, mbuo fai mv bun lorqc. Mv fai longx lorqc, jaax ga'naaiv longc duqv maengx ba'baeng lorqc. Gorngv maaiz ga'naaiv bun bun hnangv bun naaiv lienh naaiv. Gorngv bun heuc duqv ninh faaux ndau seix huon tov duqv wuotc maiv. Ih heuc duqv maengx hei, duqv maengx hei jomc. Naaiv se gorngv se ninh bun, hnangv se ninh gorngv se ninh bun guaaih tungx tungx jienv sang gorx oc. Nzormc duqv naaiv daaih oc. Tin aac, naaiv an kaaix daaih nzox gaax lui-houx naaiv muangx nziex naaic maaih waac hnangv nor. Nziex zorqv nzuonx hnangv. Duqv haaix muangx nziex nyei naaic. Tôi muốn ăn. Jangx nzox haaix nyungc aqv? Jangx nzox haaix nyungc aqv, maaih zanc. Zorqv butv dangh bungx nyei nyiec naaiv nor nor, yie mbuo yaac. Butv dangh daic mingh gaax, zorqv bungx nyei nyiec naaiv. Mang đi. Ov, laengz zingh mbuo muoz-doic tengx jienv mangc video oc. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Yie ziux nzengc mbuo naaiv oc, ziux nzengc mbuo naaiv, ziux taux norm ziangh hoc yie dingh njiec oc. Yie dingh njiec yie njang hnoi maaih ziangh hoc yie aengx ziux nqa'haav bun mbuo muoz-doic mangc oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic camv oc. Mbuo muoz-doic dauh dauh yiem longx baengh orn. Daaih nzuonx loh.